Bismillahir Rahmanir Rahim. Hazrat, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asón de onora? Bála asón né? Ó, bout dilla hóbor ókkol gurube gurube lamer, fúnir, hár ekzonor nizor nizor rai. Kessú Rohingya aijja beci kúci, e Ataullar dóri félaiye, rasta hótom ói giyé hoiyóre. Ar kessú Rohingya ferecan, kendilla keén óilo diya. Ar kessú Rohingya hámuc, hoilé yó ikká yó no accíl, ikká yó no accíl, ke Allah háir gorouk, ze tará gorér, Allah taala taráre modot gorouk, hoiyóre hámuc accíl de asé. Lekin bec bák yián dekí manúic ferecan aijja. Háilla aijja. Kiyólla hoilé, ebe eccát ektelaf tái bade yó, uggúa hoóde lathi cúra party, 2012 genocide bade ze uggúa hálot Rohingyar ói giyé fura duniyait. Yián táke Moge añára Rohingya maincór zokor haçiyóre, cúna só haçiyóre félai diyé tura morot. Hé zomanar mazé bout maincé hoóde, okomane tái no fari, guzori ainde, enken añárattú honó zoman nai diya. En hoi. E woktot ma Masiha boniyóre Ataullah ibá neillil diya Saudi Arabottu, cóorottú mura goillé goi de, murattú ere cóorot building banai de no. Añí video sibi dóijji de yiánor mazé Ataullar jurat, ibar body language, yiánor mazé añí mutassir ói. Allah Ataullare sabit kodom rakouk. Yián Allattú dua gorir. Kotá nozor Háfez Ataullar loi añár loi eccáttan ektelaf tók. Hamor torikar mazé ektelaf, fikiror mazé ektelaf. Ze honó ekkán giyar mazé añárattú ektelaf tái bade. Lakin jurat goríyore e koumolla bóliyore uggúa nejat dehenda boniyore giyé de ere. Há, koume beggún ibare welcome no hoó. Bec bák gorib ókkole sáñt diyé, zetará niki untú sáza giya duk faiyóre aiccé, victim ókkole ine sáñt diyé. Albata zine leader í cómkar, in yáloti mukhalef, aijjó foijjonto mukhalef. Bicila 5-6 macor mazé zin añára dekír, edún statement lamer, Arkan Army, Arkanor mazé nizor dec uçíyore elan goijjé de ere, taráre request gorédde añára Rohingyar neta ókkole, organization ókkole, neta to Rohingyar hoi no faribo, leader hoi no faribo, tará hud sakta eriya, nizor nizor organization loi request gorédde, añára Rohingyare kobul goró. Hé time or mazé ze honó hotá neillil, tarár Arkan Armyr foila corot ki accíl de, tuáñra ARSA re hótom gorí félo age. Yar bade tuáñrare añára kobul goríyum. Yíanor uore bout din ham óiye. Yar bade ehón samne ziyán aibó, yían ki aibó de, Rohingyare ottór mazé añára gosí loiyum de, zettór mazé niki Rohingyar bútore honó rebel group no táibo. Cahe íba Islami Mahaz ók, cahe RSO ók, cahe ar honó dóronor Nobi Hussain party, o party, o party, Arkan Rohingya Army no táa foribó. Ettór mazé Rohingya nehátta holi eriya, háliyat Rohingya ókkole tará gosí loibó, en gorí demand yían samne aibó, beci din nái. Aijja yokinan bout zon zinis yíanor mazé añára kamiyab óiyi, añára plan or mazé kamiyab óiyi, en hoddé óile íba Rohingyar ducmon óit faribó de. Kiyólla Rohingya óileyo eccót ektelaf táibo, añár dóilla añáttu zen ektelaf asé, ar zonottú ektelaf táibo. Lakin yían beggúnottú toslim gorá foribó de ki, zetodin foijjonto Kasim Raza lotiyóre Daktor Yunus sáb, Mastor Nusalan sáb tarár kemp accíl Bangladecor bútore, even ki Khaleda Ziar government foijjonto. Hétodin foijjonto Rohingya powerful accíl, Arkanor mazé Rohingyare dhoraiyé, Moge dhoraiyé, Borma military dhoraiyé, ki taráttu okule party asé ódode. RSO r kemp asé, in asé, tará dhoraiyé. Dhor yían bout boro zinis accíl. Zettór mazé niki kemp wagera in policy zoriya hótom gorí faijjé, Bangladecor hoda Hasina government, Khaleda Ziar government or time ot to in kulun. Yar bade lotiyóre Rohingyar dhor íba hótom ói giyói, even ki 2012 genocide cúru ói giyói tuáre. Kiyólla itarattu ar honódin matoiya nái, tíyoiya nái. Wapes poltiyóre juab doiya nái, en hoiyóre lawaris buzí itarare genocide hub cúndori goijjé. Yar bade ar uggúa turning point íba accíl de 9 October or íba ya. 9 October 2016 or íba. Toi 10 bosóror bútore za kissú óiye, beggún añárar sogór muúntu hone ki goijjé no goré, beggún. Albotta Ataullah sábor hé dinor boyan saileyó, mazé maijja saileyó, aijja saileyó, íbar bútore ze uggúa hud etemadi asé, self confidence, íba bout boro zinis. Aijja yó sóge sóg milaiyóre ódode hoódde ódode. Bagor fuaye hófan gorí hoódde. 100 añáráre maincé ehón criticize goró, gail duk inore mika rakíyore, koumor mafador mazé yián hoiyúm de ziyán hók hotá. Video ziyán sibi de ziyán mazé ódode sógore sóg milaiyóre hoódde, repor zimmadar lok, pulicor zimmadar lok. Arkan Armyr yáto añí ódde commander in chief ARSA re hoiyóre hotá hoódde yián. Hát juriyóre añáre maf gorí de yián no hoótto. Toi ziníc yián añáráttu buzánot ehón no aibó. Agela 10 bosór mazé Rohingyar halotor uore añáráttu buzánot aibó de. Hétar mazé zomir zodi añáráttu táke de óile añára dilor bútore añára perecán ói fariyum de. Lekin wokto ziyán zaya gorí félaiyi, zar zoriya ziníc iín óiye, bout boro nam ókkol muúntu óde aiyér no aiyér de no. Iín samne óde aibó, midiyar mazé beggún aibó, hone ki kirdar ada goijjé ziníc iánor mazé. Iín beggún koumor muúntu aiyé. Añára Ziaul Hókor ziyán saneha óil, plane crash óiyore Ziaul Hók somet 3200 jeneral mari félaile kuwari. Afganistanor mosala hól ói baade eriya, 89 or hotá iín. Hédin jeneral Aslam Bege hoóil de, íba ahéri accíl de 3300. Hotá añáttu eén lagil de, ehón zodi Indiya hamla goille Indiyaye, añáráttu command óiya uggúa jeneral nái. 3200 beggún mori giyé, hótom ói giyé kuwari. Ziaul Hókor fúañti. Héndilla master planor sáte maijjé no. Lekin abar hoó de bekti aiyóre honó boitta Pakistanore tiya gorá raikké, Indiyaye hamla goríbar jurat no goré, Pakistanore tiya goráiye. Lekin woktor sáte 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 keéngorí aró tabá óiye, keéngorí plane crash iín beggún duniyar muúntu aiccé ba. Yá yó de din beggún ek din aibó, keéngorí ziníc iín óiye wardat iín, hone mukberi goijjé, hone ki goijjé, beggún samne aibó. Lekin ehón añára koum hísabe, min haisul koum, ziín uggúa niki eén buijjílam, añárar laçí cúça fathi neelile, añárar e koumor izzot, ziínoré tar tar gorí félaiye Moge, Bormar militari eto bosórot de, añárar maa boinoré zeénlla gorí tará óde zulum ókkol goijjé, ziín añára social media zoriya niya fúniyóre aiyér, ek zomana mazé age sirif hotá loi fúntam de bole hotá, lekin yá video mazé dekí aiyér. Endilla de nejat de hénda, ziín niki añárar laulé, añárar maa boinor laulé zará laimmé, hítarare zodi aijja añára e halotot foóñsai de óile, ódede kirdar ziín asé ínor hál yattór bottór óibo, duniyar mazé onora dekíba, ínor nam beggúnor samne aibó. Walakin, zibá zibá rasta zibá asé, Arkanor zibá rasta ehón neille, Kasim Raza lotiyóre, ibá honó somoi bon no, ibá ar bon no óibo ódede. Kessú no kessú óde endilla, mojnun ókkol, jununi manúic, fafol ókkol, hamibá mal hamibó ódede, ín gorát táibo. Aijja ite ite ín no, hoó manúic ziíne baáttu niki dhil gorédde. Tamam hóde laçí cúça fathi hótom goró, Rohingyare mani loiyum. Hodin mani loibo? E ziín Rohingya héçe abar zaibo yá, hínti ódede cingari ibá abar borkir uçíbo, incáallah. Yían ammá naumid no óiyo. Añí háli aiyó hotá yián hoiyí. Aijja zodi Ataullah somet tará zodi añctho 10 zonor kurbani zoriya zodi Rohingyar mosola zodi hól ódde óile, éilla Ataullah aró 100 zon añára kurban goríballa toiyar así. E koumottú etto boro dil gurda asé. Ziín perecani asé, wokti tor uore perecani ín aiyé yá. Ín Allar torfóttu azmaic. Ze rastar mazé laimmé, rasta yían mazé kodome kodome mout. Mout motolob cahadot. Toi yían ze tará ne yekin goríyore ze rasta yían mazé háñçer, kiyólla aiccé, kiyólla no aiyé, eto zon kiyólla aiccé, eén goijjé de, oón goijjé de, beggún bole hotá ziín añára hoirá. Honikka hakikot no zanile Allaye zane, éilla ze niki ínor mazé ni taráre gireftar goráiballa kirdar ada goijjé tará zane. Ar hítara dinor torfóttu ham goijjé de éilla híin ódede dahá zar ódede hotábattá loi. Ze duún video ókkol lamer, aijja zodi onora calculation gorí só, social media r mazé, hás gorí Facebook, Twitter wagera, WhatsApp r mazé, onek zone zodi aijja zodi Jafar Arkani, Arkan Time or uggwá manúic táito, ínore realize goráito, vote har uore beci foijje, manúic ki perecan naki manúice kúci bol baijja de ínor mazé. Toi yián calculation goille motor koumor ekkán notija samne aiya goi ódede. Koume hare sar, koumor dua har fúañti ziníc yián samne aiyar goi. Zodi yián samne aiyar de óile, onora zodi sóo de óile, endilla gorí ziníc ibá endilla solot tansa, aijja Ataullah neeli giyé honó mosola nai, Kasim Raza giyé honó mosola nai, Bir Jafar giyé honó mosola nai. Aró endilla 10 zon muúntu zodi aibo ziníc inolla bóliyore, onora zodi mindly zodi ziníc yián zodi sóo de óile, añárattú nizor hók loó foribo, ar tupi añárar diya foribo, safe zone añárar diya foribo, ín añárare kela fatar dóilla gorí, onore bad de bangori kela fatar mangori no dibo, inolla juddojohed gora foribo. Ze tará hínor uore yakin raké, tará ziníc yián mazé honódin perecan no óibo. Kiyólla Allah taalaye tará ziddilor mazé ín dháli diye, e rasta ibá mazé endilla perecani ókkol ín óde na. E perecani hín beggún ze tará take over gorí zar, estekamot, estekrar zar bútore aiyé, manúic ibá kamiyab óde. Zodi eddur mazé himmot hárai de óile, ó dade aijjattú lodi añára 50 bosór zeén fisé gelam boi, 1978 refugee ibar halotor mazé zodi añára sai de óile, aijja añára óde hé zagar mazé foóñsiyum boi. Ín beggún añárar mindset, añárar mindset zendilla, añárar loi óde Allar faisala endilla óibo de. Allar uore añára zendilla guman gorí, "ومن يتوكل على الله فهو حسبه", añárar loi endilla óibo de. Lekin ahérottú ekkán añí hotá yián hoiyum de, ze duún añára manúic baáre así, Rohingyar activist bóli hoó, Rohingyar WhatsApp group or mazé añára beci zindigi hotábattá hoiya. Añára Arkanot honó nozaiyum, añárar fuziya nati futi foijjonto nozaibó. Walakin añára héçe Arkanor mazé zaibolla hodún manúic toiyar óiye de, zetará niki fottín beinna uçíyore Arkanor uzu sai táke, aijja zai fariyum, hailla zai fariyum. Arkanor bútore zetará niki mozlum ókkol muhásarar mazé asé, zetará yián towakku goré de, aijja añáralla mozot aibó, hailla mozot aibó, hítarar acáre añára honódin bácai nodi. Añára héçe ekkán gom gorí no faille, hóraf fán añára kezar adai no gorí. Añárattu zodi nek ham goríbolla Allaye toufik no der de óile, kam az kom koumor nuksan ó de héndilla ekkán añára kirdar adai no gorí. Aijja Ataullar ducmoni ók, ya folanar ducmoni ók, ya omukor ducmoni ók, ya RSO-r ducmoni ók, añára honókkan héndilla hotá, héndilla amol no gorí, ziyánor zoriya niki koumi ekkán nuksan ók abar. Allah taala añára beggúnore jinis inottú mehfuz rakók. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.